Three. Happy birthday, Isen. Happy birthday, Isen. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Isen. Oh, blow na. Blow mo na, dali. No, bakit? Blow na. Hi, cake. Ha? Hi, cake. Ano? Hi, cake. Ay, hi, cake. Hi, cake. Tapos, ano ba sasabihin mo? Happy birthday, Isel. Sabi mo nga. Dali. Ihip mo na. Ha? Bakit? Ihip mo na. Ayaw mo mag-ihip? Bakit? Ihip mo na. Candle mo. Dali. Candle, ihip mo na. Ayaw? Why? Ihip mo na. Dali. Ihip na ni Mama? Ha? Ihip mo. Oh, sige. One. O, dali na ihip. Sabay tayo, sabay. Sabay natin ihip, dali. Sabay. 1, 2. Oh, dali, ihip mo na. 1, 2. Dali. Ang dali. O, yan na. Ihip mo na. 1. O, dali na, ihip na. Bakit ayaw mo ihip? Ihip na. Mag-wish ka pa. O, dali, wish na si Bebe. Wish na. Anong wish ni Isel? Dali na, wish na. Wish na. Ayaw mag-wish? Oh, kuhain na ni Mama. Dali na. Ay? Ihip na ni Mama? Ihip na, dali na. Paano yan? Ganyan lang yan? Paano natin kakainin? Ihip mo na, dali na. Ayaw mo na? Akin na lang? Ihip na ni Mama. Dali na. Akin na lang yung cake.